Zona opanga chipongwe akakhale gangata basi kukaphwanyira mashopu anthu aja zimagredala ndi zimagredala akuti ndiye kuti mkono umene unali kuseri kwa zimagredala zonsezo kwa anthu onsewo amene amakaphwanya mashopuwo iyayi fonsi yonseyo basi ukakhala nde kuti gangata nkhani zake akuti msika ujaso nde kuti ukhudzananso ndi iyeyo wa bypass wanyuwaniyo nde kuti anthu adzikalipirano ndalama nde kuti kudzi mashopu dza iyeyo. Zoona zimenezozo guys, what is wrong is wrong. Iyayi inetu ndikamakamba chonchi inanso kumati iyayi mapropaganda ayino kuti enanunso mwina mwazionera kale apapa tiye tipangeni tapu ku Times. A Times itu anaulutsa nkhani imeneyi dzulo mu nkhani zawo zamadzulo. Tetere ndimveni ripoti limeneli. I think tola nkhani samadziwanso bwino kumenya maripoti bwanji ati Mese Maronga, I think Maronga ya timvere limodzi tonere limodzi sineyo iyayi feti zingopangano nde kuti comment pa zimene zikukambidwazi tsopano. Wapampando wa nsikawo Amuloleni Mangolomera anati akukhulupirira kuti zachitikazi ndikamba kazifukwa zimene mwini nsikawo ali nazo ndiye akuluakulu ena aboma. Iwo anati ndokhumudwa kuti anthuwa azaphwasula nsikawo pomwe ochita malonda mu nsikawo sanadziwitsidwe kuti achotse malonda awo. Lero tikunena kuti tichoke msika muno tipite msika omwe wa anthunso omwe anasongerana ndikupanga tsika omene wa gangata awo abambo awo ali ndi malo omwe gogo apanga mashopu ne mashopuwo tikati tionesese mmene mutalowa mkati muoneno atolangani mulibe shopu ina aliyonse mumu aliyese amagulisa tembato ena amagulisa mabiringanyo ena amagulisa sabola ena amagulisa terere ena amagulisa zosaenda kuti tikaike mushopu koma lero akuti tiyeni mushopu kuti tatione bwene mashopu onsewo anagulagula mulibe malo kuti anthu angakhalemo. Ndiye lero umepeka kuti Amalawi akuvutika chifukwa cha munthu mmodzi tonena kuti iye kuti ali pawa kuti kapena ali pampando zimene zimakhala zopesa chisoni kwambiri dziko la Malawi. Ndipo poyankhapo mkulu wa mzinda wa Lilongwe ya Clement Stambuli anati mwini nsikawo anapatsidwa chikalata choletsa kuti anthu asiye kuchita malonda mu nsikawo. Nsika wa Wakawaka omwenso umadziwika kuti Solomon uli mu mzinda wa Lilongwe mbalimbali mwa msewu wa M1 ku area 36. Kwa zaka tsopano pakhala pali kusamvana pakati pa akuluakulu a khonsolo ya mzindawu kamba kaumve komanso malamulo okhudza nsika. Mu 2023 khonsolo ya Lilongwe inatseka nsikawo kamba kaumve pa nthawi yomwe kolera anabuka mdziko muno. Ndipo chaka chino khonsolo inalamula kuti nsikawo itsekedwe ndipo anthu amene amachita malonda mu nsikawo akayambe kuyala malonda awo kumalo omwe boma linakonza omwe ali ku bypass. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso nde kuti kuonera limodzi kuchokera kwa uyoyo Muloleni Mangolomera kufotokoza ndithu amene ndi chairman wa msika wa Wakawaka msika wa Solomon kufotokoza kunena kuti yayi molimbanso mtima gangata adabambaka gangata kayandenaso andani anakamanga zimashopu zambirimbiri ku msika wa bypass wanyuwani omwe wapangidwa kuyani ku Lilongwe. Cholinga wawawo achokepo nde kuti pa Wakawakapa apite kumeneko nde kuti azikalipira mu zimashopu zimenezo akatero nde kuti achina gangata kumapanga ndalama. Kuti zimene zizingakhale kuno rino ndi zabodza. Adawa Muloleni Mangolomera wapindulapo chani no akakhala pasi ndikumanamizira gangata. After all, gangata is one of the powerful guys. Ndi munthu amene ndi nduna for goodness sake. Ndi nduna angalikhale basi ndikumalimbana ndi nduna pa nkhani zabodza. Timakamba ludzulo kunena kuti no akuti tukhala ngati kuli nduna ina yake imene atinanyamuka nawo kukasalaza mashopuwo. Nduna yonso ndione kuti simagwira chani simayang'anira misikayo iyayi. Misika iyi imene inayikhale pansi pa ajenawo atimata ya Ben Pili ndi amene adzenda nduna yoyang'anira zamaboma ang'onoang'ono kapena apo mwina mwake nde kuti zinakakhala pansi mwina pa unduna yoyang'anira zamalonda. Agangata ali unduna yoyang'anira zachani zamasewero ampira achikhalidwe komanso kodi kaya zina zichani. Guys, basi nokakhala basi no ndikumaona zoti yayi okatsogolera ukakhalewo ndi amapita ngati ndani kumene koko ngati iwo alibe interest ngati sizikuwakhudza zimenezi chifukwa rumene amakasalaza mashopu amenewa nde kuti sizoti anthu kunalibe kumene koko anthu ena ake amaona pa anthu ena amagona m'misika yomweyo ena atabva chiphokoso anatamanga kumeneko ena ataona zakatapira nde kuti anayitananso mwina anthu tamangana amene muli pafupipafupi bwerani muzaone kunoti uzikuchitika atakusalaza chanzani. Komano funso ndilonena kuti no why chifukwa chani gangata akapange zimenezi. Anyways, nkhani iyi tizingoyipanga trade ngati no
tilibe umboni onena kuti ndi iyeyo komano fanzi kukamba nde mmazi wabekwe kale kuti noti ngakhale kukamba zoti tilibe umboni anthu akukamba sangakhale basi ndikumanamizira mkulu ameneyi zoona akapange zimenezi and muonena pakuyenda politics ni nkhani yofunatu makasitomala atu basi osatinso kuti zani aya atenge makasitomala amene ali kunsika wa Solomon wawakawakawo apiritse nde kuti kunsika wa bypass omwe akuti achina gangara namanga zimashopo kumeneko sizonene nsika wa gangara ya ndi nsika wonena kuti ndakuti ukakhala uli pansi pa khonsolo ya Lilongwe koma ndi zonena kuti agangarawo ali ndi zimashopo kumeneko nde kuti azikalandirako ndalama malinga ndi mmene afotokozatu zonse nde kuti business yawo kumatani kumayenda mwina anamanga zindadala zamashopo kumeneko zambirimbiri I've never been there anangasinde kuti anthu akukana kuti akakhaleko sakalowe kunsikako nde kuti ukaloweko iweyo kuti ukagule zinthu ono zoti kulibe anthu oti akagulisira nganthu akukana kuchoka kuuja kwa akawaka komano zinazo kuzisiyapo ndale kapena chani zisiyapo mukumva komano ma genuine reasons zifukwa zimene akukambira anthu akuti ife sitikufuna kusuntha kuja kuwakawaka kuje ku bypassiko kusika wanyuwaniwo ndi zonena kuti akuti kwamangidwa zimashopuzo anthu azipanga kalele ndi malo kulibe anthu awo amagulisa anyezi apo tomato apo anthu amene wa space yawo kulibe nde mukunena kuti nofans zimene izikagulisa malonda kutino izikagulisira nde kuti madenga izikagulisira no kutino popeza nde kuti space ngati kulibe anthu awo akuyenera kale kumene kuli space. What are you doing? You are kidding. This is their business. This is not only my guys. Okay, check. Taona ni chituzi. Taona ni chituzi zizi. Mukona kabisa amene yo. Chipongwetu chimene chimene apangaro anthu amene wawo. Anthu akuboma kupanga chipongwe chimene zizi. Ndiye kumogamba amakuti motsogozedwa ndagangata. For real. Ndino anthu otaniwe. Ndiwe otaniwe gangata izi nkhani izi ngati zili zaboza. You're supposed to come kunoti ya nkhani izi nde kuti mungondinamizira. Kumano ndino anthu otani my guys. Do you think of others maganizira sa anthu ena? No, that's not only. Ineyo ndigwirizana ndi zimene amakamba ndiye kuti no ujatu tinayankhula naye dzulo pa foni pa nkhani yomweyi amakamba zonena kuti awo koti amene apereka chigamulo akapereka chigamulo ndi anthuwa achokepo ngati sangachoke apwasulire mponi zinthu zonde tidzamvetsetsa koma koti sinapereke nkomwe chigamulo chabwino tiye tizipange ni riverside tizisiye zimene zozokoko simungapase notice mama wawo kunena kuti magayizi tinakuwuzani kunena kuti no tizakhale kutani tikuphwasulira mponi katundu kuti zaphwasula zimene zidzasala zansikawo madzulo ano ngati simuchotsa zinthu madzulo ano zimene zingachitike mawa musadzadandaule anthu anakapanga maeffort ena ndi ena kuchosa katundu awo kumene fanzine kudandaula mwaphwasulira mashopu anthu ndekuti usiku uja panalibe amene angateteze anthu basi kutolatola zinthuzo kubapo zinthuzo mwapanga chani inonso pano. Some of these guys ndadzoti amayendera hand to mouth akapanga zonena kuti no agulitse tsiku limenelo ndeti akadye ndengati sagulitsa dzulo sanadye ndekuti guys what is this now? Ife kuti nakuvotera ndo magayizi kuti mupange zinthu zono kuti life ya Malawi ikhale better osati ndekuti mukhale nuyo ma oppressors here. There should be a difference pakati pa magaya aja MCPs when amapanga sija ndi inuyo koma papa seems like you are all in the same category and now ife apapa pamene timayankhula zonena kuti tunde zopusa ndeti zingogaza osanyengerera 5 ndi sitimalandira zachipani ife sitimadya nawo zimenezo ya ife timangoyima pachilungamo pa zoyina zizikambidwa apapa ngati zili zoona izi kuti akhangati apanga zimezi ndekuti pamene alakwise kwambiri alakwise and I think there's need of anthu amene apangidwa chipongwe zimene zapangidwa compensated komanso ine akuboma ngati mukunena kuti noyayi ku bypass iko anthu asamukire kumeneko ndengati nsika ulibe space mukuona kuti azikayala kuti no malonda awo kapena awo akunama ngati akunama inu mutani nokubwera notsopano you supposed to come muzanene kuti ya ndi zaboza and osangobwera so ya come with evidence mupite kumeneko mukajambule inuyo ndi zaboza zimene akamba yawa ndi zaboza space yambirimbiri mukajambule give us the evidence otherwise magayizi awasanga mangokhala pasi ndikumayankhula zimene zizitoti hangopeka kapena chani kuti zakomere koma what has happened dzulo sizinali zabwino ya sizinakhale bwino pamene paja zalakwika pamenepa tizinena muti musanyengererana zalakwika pamene papa ndi zonena kuti mukuphatu majina ochulukatu pamenepa ndi miyoyo yambiri imene mukuyiphatu pamenepa mukapanga zachibwana ndi kuona zoona kuti fanzina yake kufa chani ina akakusowekera chani ina amadalira ina kuti akagule mankhwala azibale awo akapange mabizinesi amene wawo apapa mukuwapera no chani misika asapange bizinesi komanso muno wake wa jeni wawo kaka
muti msika walakwika chani kodi fandeti fetu wakawaka tikudziwa kuti ndi msika wakalekale kuchoka kalekale liroli bwanji ino waipa bwanji ino liroli kuchoka kalekale waipa bwanji lero ndi chani chimene chikuchitika pamenepo ndi chani chomwe ino msika walakwitsa kapena mwina mako umakatseka nsewu ngati utseka nsewu bwezi tikumamvetsetse zoti ino ndiye muli mvuto sinu muti walakwitsa chani msika umenewo zochitika zakeso kunoko pena paketi koma this is wrong whatever the case is ifeyo ndeseti ngakhale pasi ndikumanena kuti izizi ndetikakhale pasi kusekelera ya inuyo you have to fix iru zinthu ngati zimezi muzilongosole ngati akuna mizilana amenewa ife tikupasani grace will give you chances to come and then clarify mubwene muzayankhe kunoti anthu amenewawo akunama this is it izi ndi zotere mubwene muzafotokoza choncho koma ngati mungokhala zete ife tipanga chani tikutengani kunoti ndekuti ndolako fawa kuyankhula mbali yawo inunso muyankhule mbali yanu muzipange defender papa otherwise zomwe tinamva kuchoka ku console dzulo ndizonena kuti ayi zimene zachitikazi ndi zinthu zabwino amene tachita bwino kuwapwasulira mashopu wachani ifo chonoti tinapa sakale zijeni mawarning chani guys let's be fair enough munakapa 7 that warning ya mamawa before kupwasula madzulo mwine ena wanakachotsaso katundu wawo kumeneko fo wina aliyese zikafika point imene kuti madzulo ano aliyese amakhala mtimoli apa titamange tikachotse katundu uja akamakapwasula katundu uja titanchosa koma kukapanga chonchi chipongwe chonchi no ndi chipongwe koma kaya mufuna kupanga zinthu zolongosoka kuti izizi mufuna kukonza zinthu site koma do it the right way muzikapo ka umunthu kena kake humanity ethics zikhala pamenepo chabwino ndi chani kodi choyipa ndi chani kodi mmanena kuyikapo umunthu kuwapasa warning anthu ende ngati nkhani sizili zoona izizi koma ayi ndiye kuti tili pamoto kuti komabe zikamala kuyika tili zibwerabe ndikumayankhula this is wrong whatever the case kayene zotani zalakwika basi ende mupeze njira zonena kuti anthu amene wawa mabizinesi awo mwapange compensate magayizi amene wawa pandetu pamene pamwapanga chipongwe chachikulu muwapase mipamba amene wawa amene mwapezeka kuti mwawonongera katundu wawoyi ifo kumeneko ndekuti ndi chani menecho kawononge katundu wa munthu eti zoona zimenezo ndewo chigawengawo umenewo akuti